Ningduk meme abirta, ningkan hini arloso oso kopi koson penlone ingbochok. Lakha krephli Korkanthi constituency keparlo Langlokso Kajak Kramsa Rongmekar Khoya Kramsa lapen YP Ingtipi aser Jangserli Kramsapi ingbochok. Kangbodet akong-er amen Serli Kramsapi arta ningkan hini vetlang. Kedamtang Jangmipo niphai 21 lapen 22 angbongsi kangbopon. Lasi kesungdet ahemtun isi atum pen choningripon solangdo Karbi do-an aphan nanglitum theklong abang aling sitame nangpachinivektha lapen nanglitum nangcherap chitodun pen neli sopi Serli Kramsapi aphan hem an nangpalepo pusi ningthelo. Chethandam sinang kangbochok ningkan hini a-oso apai YP Ingtipi. Ke asapso keprekchet ajok ajo phirlo sitame Langlokso pen Dokmoka angbong atovarpi alongsi aning kedo. Korkanthi along kedo bangphu bangphi an ke chini thaipo lapen chethan par alam kali, ingcham pusitame a-oso ke chinghonduk chenam. Bonta kopi koson penlone kai ke aphang along kachibupon ding aserjang ke non ke avedetlo. Komat abangphu abangphi lone endundetlo, lasi prapjin pen puthot kachethondamji aphansi choningripon athe monit pirthe nanghachedet aphi kachinghon-nei simbon ke eso henlo. Lasi eso idung avelo tangte nanglitum kopilo mathapo. Lasi solangdo Karbi arat do-an sitame cherap chito pen kepalongji aphan choningriponlo. Lapen bangso a-number 9864469629 along nanghumri pen birta keme kelongji aphan chonghongdiklo. Aphrangsi media kehai atum aphan akiru pi parpiklo lapen pini ladak Kajak Kramsa Rong mekar Sri Khoya Sing Kramsa alanglitum aso kedamtang tarik 21 lapen tarik 22 kangbochok pu alamsi nelitum vanglo. Si media hoi aphan chuphasi non nelitum labangso aphuthak kiri kitar debi baki longvek nangji lapuson aporsi nangliroksi non chethanponlonglo lapen ako kenangsot nei abangke neli kachiningridunji lapuson ke la lahelo. Je labangso oso amen lake Serli Kramsapi pu. Asarpi abangke aphu hingno, labangso aphu kehingno dak apotsi kadokave atum ta chinilo je kedampo, halapo, dukan bojar kadokave rong ajon ta halapo. Lapuson apor ahut hala 21 lapen 22 labangso anerlo ne ajo lone puthekthedetlo. Sitame aso kum ingbochok jo lapuson. Si labangso oso mapak le pon sitame ba mapak le lason longdun sitame labangso oso dak ahem mate arong nangpacheleji aphansi neli nangchoningridunlo. Athe pulotangte halabangso osopi abang aphu kehingno dak apotsi ako ansose ako hingno thudakpo. Lasi neli nanglitum media hoi pen ta choningrilo lapen Karbi Anglong arat do-an atum aphan ta choningrilo je madu le ponlong sitame labangso oso nangpachethonkokji aphansi neli ahin pen ta choningrilo. Nangli, lapen nangli kopisi kachephodunlo ladak abangke? Oh, neli ke neli lo la non la aphu kehingno dak YP Ingtipi pu achiklepo aklengsi abanglo. Neli apotsi laso oso ke aphrang pen le lapuson aphu kehingno lapuson kali. Non la asomar abang phli an pensi aphu kehingno pine abang chulang un-e tahailo chininedetlo. Laso aphuthak lasi madu le labangso oso ponlong pusitame la neli number mate 9864469629 along nangkor ra labang chat abirta sitame nangpale asonte neli ning arong parpi pusi choningrilo. Te kangbochok amuso arta abang ko-an do-ikpo? Kadokave labangso oso abangke pining an ke ningkan hini arta lo. Lasi labangso oso ke thangta chinine hala api aphan ta chini lang verlo, kadokave abangke chinilo la bi kangkokpo, ning thilote u kangkokpo. Mo labangso ahus chevanglo ba akimi chevanglo pulote laso oso nangchiri thupo. Pu lapuson. Non angbong ta ladak chot kali, Langlokso to Diphu an ke akeng pensi damrepo, aphu kehingno tangdal mat. Tovar suding suding ta halaponpo. Lasi chininei madu a-Karbi atum sitame ba madu keponlong abangpi abangpo atum sitame labangso nangpachethonji, ahem nangpachele rong aphansi neli ahin pen choningrilo. Neli men Mongorsing Ingti, neli kedo adim Pinpung Tiarong, Langlokso havar. Sa Rong Dak Kramsa hem neli hem matlo. Neli hem a-oso Serli pu lake ke bisi arloso solo. Lasi hala apai abang aphu keheno ajok alangli abang la ningkit pathi thap chepathi phrupo ke la kedam thap dam phrupo ke a-oso abang chetekang bu. Lapuson ayo lasi alangli hala aning kemelo pute labangso oso aphan nangche-en ako chiri thupo ma ke laso ahut abang ke chiri thu abang a-oso abang avedetlo. Lasi madu akorte ingjir setame nanglitum jongsi pon long lote neliphan setame, phone along setame neliphan nangpachini vek tha pusi la news kelang arat korte lapen ingjir atum aphanta choningrilo. Lapen neli labangso a-oso asarbura neli ahokpet abanglo. Lapen neli hem asor neli chor amen YP Ingtipi lapen neli men Khoya Sing Kramsa, dak Kaya Kramsa arong matlo. Lasi non pu non benta neli as kening dukpik mane ketheklongledet lang non pu non benta. Lasi nelitum kiri kiri ta penang an rilo sitame longthekthedetlo. Lasi nanglitum sitame abangphutin tame la nanglitum jongsi thekdun long ba pon long pute nelitum aphan neliphan pachini tha. Lasi mane neli jit ribomlo chetheklongledetlo. Anke neli choklem thekthe chodam thekthe choklem chodam ta neli ahan ti avedetlo. Lasi nanglitum ahin pen sitame nangpachini tha pusi neli la news kelang korte ingjir atum aphanta neli ning dukpik abang nanglitum aphan ako choningrilo. Lapu jalo. Lasi nanglitum jongsi theklong pon long pute nangpachini ser pengot ingsamjin pen neliphan nangthan non neli nangche-enpo. Mapak hem sitame ba mapak arong sitame nanglitum aphan neli kachiningri ke lahenlo. Chalo. Karbi Anglong Dentaghat pen Mizoram Hanse report, North East Karbi Live.